la paix des dieux. Or le spectre dardait ses rigides prunelles sur l'homme de qui l'âme errait obscurément, dans un propre désir des choses éternelles, et qui puisait la vie en son propre tourment. Et l'homme dit, « Démons qui hantent mes ténèbres, mes rêves, mes regrets, mes erreurs, mes remords, ô spectre, emporte-moi sur tes ailes funèbres, hors de ce monde, loin des vivants et des morts. Loin des globes flottants dans l'étendue immense, où le torrent sans fin des soleils furieux roule ses tourbillons de flammes et de démence. Démon, emporte-moi jusqu'au charnier des dieux. Oh, loin de la vie aveugle où l'esprit sombre, avec l'amas des jours stériles et des nuits, ouvre-moi la cité du silence et de l'ombre, le sépulcre muet des dieux évanouis. Dormaient-ils à jamais, ces maîtres de la terre, qui parlaient dans la foudre au monde épouvanté, et siégeaient pleins d'orgueil, de gloire et de mystère? Se sont-ils engloutis dans leur éternité? Où sont les bienheureux, princes de l'harmonie, chers à la sainte Hélas, toujours riant et beau, dont les yeux nous versaient la lumière bénie, qui semble errer encore sur leur sacré tombeau? Ô démon, mène-moi d'abîme en abîme, vers ces proscrits en proie au siècle oublieux, qui se sont tus, scellant sur leurs lèvres sublimes le mot qui fit jaillir l'univers dans les cieux. Vois, mon âme est semblable à quelque morne espace, où, seul, je m'interroge, où je me réponds seul, et ce monde sans cause et sans terme où je passe m'enveloppe et m'étreint comme d'un lourd linceul. Alors le compagnon vigilant de ses rêves lui dit, « Reste, insensé, tu plongerais en vain au céleste océan qui n'a ni fond ni grève. C'est dans ton propre cœur qu'est le charnier divin. Là sont tous les dieux morts, anciens songes de l'homme qui l'a conçu, créé, adoré et maudit, évoqué tour à tour par ta voix qui les nomme, avec leurs vieux enfers et leurs vieux paradis. Contemple-les au fond de ce cœur qui s'ignore, chaud de mille désirs, glacé de mille hivers, où dans l'ombre éternelle et l'éternelle aurore fermente, éclate et meurt l'illusoire univers. Regarde-les passer, ces spectrales images de peur, d'espoir, de haine et de mystique amour, à qui n'importe plus ta foi ni tes hommages, mais qui te hanteront jusqu'au dernier jour. Et l'hôte intérieur qui parlait de la sorte, au gouffre ouvert de l'âme et des temps révolus, évoqua lentement, dans leur majesté morte, les apparitions des dieux qui ne sont plus. Et l'homme se souvint des jours de sa jeunesse, des heures de sa joie et des tourments soufferts, saisi d'horreur, tremblant que le passé renaisse, et força libre enfant, pleurant ses premiers fers. Comme un blême cortège, à travers la nuit noire, les spectres immortels en un déroulement, multipliés du fond de sa vieille mémoire, passèrent devant lui silencieusement. Or il vit Amon-Ra, sein des funèbres linges, avec ses longs yeux clos de l'éternel sommeil, les reins roides, assis entre les quatre singes, traînés par des chacals sur la nef du soleil. Puis tous ceux qu'engendra l'épée immonde du fleuve, Thoth le lunaire, Cons, Anubis l'aboyeur, qui pour chasser les morts aux heures de l'épreuve, Isis Hathor, Apis et Ptah le nain rieur. Puis ceux qui, fécondant l'universel fange, par le souffle vital et la vertu du feu, firent pleuvoir du ciel les eaux saintes du Gange, et de la mer de lait jaillir le lotus bleu.
et tous les Baalim des nations farouches, le Moloch du sang frais de l'enfance abreuvée, Alga, Gad et Fégor et le seigneur des mouches, et sur les chérubim le sinistre Yahvé. Et près de Tsebaot, les Achéras phalliques et le squameux d'Abak, aux 3 têtes, tardant, tel que s'éclairent ses prunelles obliques, un jet de bave rouge au bout de chaque dent. Puis Aboura Mazda, la lumière vivante, d'où les Izad joyeux sortaient par millions, et le sombre Hariman, le roi de l'épouvante, couronné de l'orgueil de ses rébellions. Puis Ashur et Nergal, belle dans sa tour de briques, et ceux démons des bois obscurs et de la mer, Itarbraz et Goudoun, et les esprits qu'Émeric, et les dieux que l'Aztèque engraissait de sa chair, et les As couchés sur les neiges sans bornes, Odin, Thor et Freya, Balder et Désiré, qui devaient s'éveiller au hurlement des normes quand ta fille jalouse, Ymère, aurait pleuré. Puis les divins amis de la race choisie, les immortels subtils en qui coulait l'icor, héroïsme, beauté, sagesse et poésie, autour du grand cronide assis au pavé d'or. Enfin, dans le brouillard qui monte et le submerge, pâle, inerte, roidi du crâne à ses pieds froids, le blond nazaréen, Christ, le fils de la Vierge, qui pendait, tout sanglant, cloué nu sur sa croix. Et l'homme cria, « Dieu déchu de vos empires, ô spectres, aux splendeurs éteintes, ô bourreaux et rédempteurs, vous tous, les meilleurs et les pires, ne revivrez-vous plus pour des siècles nouveaux, vers qui s'exhaleront les vœux et les cantiques, dans les temples déserts ou sur l'aile des vents, à qui demandez compte, au roi des jours antiques, de l'angoisse infligée aux morts comme aux vivants, vous à qui j'avais mis l'espérance féconde, contre qui je luttais, fier de ma liberté, si vous êtes tous morts, qu'ai-je à faire en ce monde, moi, le premier croyant et le vieux révolté? Et l'homme crut entendre alors dans tout son être une voix qui disait, triste comme un sanglot, rien de tel, jamais plus, ne doit revivre ou naître. Les temps balayeront tout cela flot sur flot. Rien ne te rendra plus la foi ni le blasphème, la haine ni l'amour, et tu sais désormais, éveillé brusquement en face de toi-même, que ces spectres d'un jour c'est toi qui les créais. Mais va, console-toi de ton œuvre insensée. Bientôt ce vieux mirage aura fui de tes yeux, et tout disparaîtra. Le monde est à penser, dans l'immuable paix où sont rentrés les dieux.